tu. Sa vakamoce tiko vei kemuni ko na gone. Vakavinavinaka vakalevu na veisusu kei na veimaroroi dua na gauna balavu. Dei tiko na veivakamacala ni a cavuta, dei saka tale tiko ga vei au na veitataunaki ni a veitataunaki kina ena vula sa oti. Sa maroroi saka tiko ni lako na vakacegu. Dua saka tiko na noqu vosa lekaleka, ra tiko saka na italai ni Kalou, turaga na Matua Tabu, tiko saka na turaga na italatala qase, na italatala veiqaravi, tiko saka na turaga na vukevuke ni Prime Minister na mataka ni siga edaidai, na turaga na Minister, na ivakalesilesi vakamatanitu, na vanua, vakaturaga saka o Bua. Kemuni na veiwekani, dua saka na noqu vosa lekaleka ena vuku ni matanitu. Heva saka yani.